damang dainang ruas ni hurian nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus marpungu dohita di bornginon laho marsobba huhut marningot hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus si palua portibion sien hami aka parhobas ni huriata hupasahat hami ma selamat Natal ma dihamu saluhutna. Selamat Natal ma dihamu damang dainang parhalado. Selamat Natal manang dihita saluhutna. Di pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Amen pinuji ma Tuhan debata pardenggan basai. Tapuji ma Tuhata debata di bagasan Kristus Yesus naung ubasa-basahon anakna nasasadai debata gabi jolmak alani tapada di marohata laho marsoba tujuluna tapasonang marohata tapahohoma. Di bagasan las niroha marsoba mahita tujolo ni Kristus Raja ni hadameoni nama buan las niroha gudang tu salhut bangso marolopolop matodita tai dehom ma hamuliao ni Tuhata. Mari di mahita. Ibadah sia surgui me batu
Mari hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi porbadia. Amen. Nunga gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hidama hasangapon na songon hasangapon ni anak sasadani sian amai, gok asi ni roa dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuan Debata amanami na di Banua Gijang, madop mulai do hami tuho, ala ni godang ni asin roham, holong ni roham di hami, ay di bawah kodo anak muna sadai tuhami, nai perdanggolanon, asa malua hami, marite hite ibana sian dosa do sian hamatean saleleng ni leleng na. Hubangi do hami tuho, sesudangi marohanami, naholomi, marite hite to di perbadiai, aku nisai parohai mahami, asa boto hawi mendok mulai tuho, asa tarapus tuturo wanami daugotan do di pangunjunan, marite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Kudul maida. Tangyo muma patit debata di parminggutta bornginon. Iman tersurat di Yesaya 41 ayat 10. Malas ni roa situdo au di bagasan Jehovah. Marolopolo doto diku di bagasan debatakku. Ay dungal suluk ko tu au aka ulos hatuaon. Baju hati goran dihosot tu au. Songo pangoli namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon jalasongon orowan naung hinosan ido sahatna atong rak mugogo mai tu debata lamang ulan no bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami maulan no bartu patik mi. Amin. Mari kita Tuhan
Debata do stop palangi do tanoon doho nasa isina. Sudenggado saluhutna ditoppa debata. Alai danguduk jelma na tinopanai tuhatani debata. Sega masaluhutna inoroni pangalosion ni jolmai. Tatangiyo ma barita panopaon do pangalosion ni jolma tu debata. Itu yang pertama. Sada Musa sada ayat sada saat 2. Dimulani mulana ditopa debata langit do tanoon. Dungi tarulang matoni gabe halonganon jala kolom di atas lungi. Dungi mangarea-prea matondini debata di atas ni aka aik. Sada Musa sada ayat 24 sahat 25. Dungi makuli musema debata di patubuhon tanoima hosa aka namongulu masibon mansamna. Aka dorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibon mansamna. Gabe manjadi masongoni. Dungi dipauli debata ma aka binatang di tanoon masibon mansamna. Dohot aka dorbia masibon mansamna. Dohot gulok-gulok di tanoon masibon mansamna. Jadi nungan deengan di bata. Sada Musa sada ayat 27 dohot 30 sada. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana. Rupana di tiraton debata lau manoppa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi ditilik debata masude natinopanai jadi dunga denggan situtu. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paunopong. Sada Musa 2 ayat 8 dohot sada Musa 3 ayat 6. Dungi dibuka debata Jehovah masada porla di Eden tartukan habis caran jadi tusima di bahen jolma najina dihonnai. Dungi saya dipanok noti boru-boru ima parbuai nihawi di bahen dengganna panganon jala pia matana marnida jala tahu manunggul roha tuha pistaran hawi. Jadi diputikon sian parbuai jala dipangan. Di lehon madoho tu sidodu nasiani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 15 dohot 20 tolu. Jala bahenokku ma parbadaanmu dohot boru-borui rodi pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisaton hulum gabe pargutonmu tambihulna. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diulah tano pambuatanai. Nunga taida pakoroni dosai sehingga dosa luhut parsauran dohot parnguluan ni jolma alani dosai. Nunga lamawal jupang rohana marpanarihon gariada egoisme lateni roha do gijangi roha lam mani buk-buk lam holang do jolma na tinopanai sian tuan sipanopai damang dainang daulo do hita madabu tu pangalau sisongoni daulo do hita paburundang-burundang dirita ijoloni dongatta jolma dohot ijoloni debata Ido tutu jot-jot dohami mangulaon-ulaon namaralo tulomo ni rohani debata saya asi maroham dihami ale Tuhan. Alani di bagasan pansulion do biar ni rohami da debata tapau duk marohata mangido asin rohana manesa dosatta. Di jolo
tatapoti madosatta dadopan di bata martangiang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di bonua gijang pargogo na suatu dosan. Paringgan basa doho jala rodi saleleng na do asin roham. Saya marpemati maroham di hajaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa maradupokko. Jala jot do usungguli hami rimasmu marhite sian pangalson nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagaimana debata taringot tuasan dosatta. Mukopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bawah debata. Asa gabe hiategoran debata hita berarti hita ibana. Hasang apa ma idebata na digijang. Amin. Kudul baca. Hatani dewata turpuk epistel di perbinggot tabornginon tersurat di Migapitu pamuka sian ayat 10 lalu 1:20 tung isema debata songoko na mapamuati di dosa jalanau bolus pangalusion ni pertalian na natibai dang toktong ibana marsigomos maroni rimas ay makolomon asini rohana do ibana. Saya marpangulahi do rohana, jala popoana do akka hajahatota, jala rekononna do sude do sanasidai, tu laut apalana ubagas. Sai lehonomu do hasitongan tu si Jakob, asini roha tu si Abraham, naung niuraihomu tu opunami sian akka ari narubi dope ido sahna martua do akka natumangin hatani debata jalana pyoksa. Amin. Iborgina badi
Di basa-basa debata do anak nanasadai lapaluahon purtibion. Tumbal gas itu do holoni rohana bagasan Yesus Kristus si palua purtibion. Tengan hamuma berita last ni rohaon. Yesaya sia ayat 1 ayat 2. Bangso na mardalani di bagasan haholomon. Marnida sada panondang nabolon. Binsar do sada panondang diangka namang ingani tano linggo man ni hamatean. Nunga di patorop ho marlas ni roha nasida di jolo ni bohim. Songon las ni roha di gotilon. Songon parolopolopon di namarbagi taban-taban. Lukas 2 ayat 1 ayat 3. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Augustus. Ikon suratan nasa jorma di gomgomana. Pambilangon parjolomai. Uju di gomgomi si Kerenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pina sana. Lukas 2 ayat 4 1 ayat 5. Borhat manang ni si Yosef, nasian Galilea, sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutan nisi Daud, namar goar Betlehem. Alasian pomparan jala marga nisi Daud, ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria, orowanai, naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 saatro di ayat 7. Jadi dina di sini nasida gokma arini hangoluana. Di tubuh homa anak buah bajuna di borhosma. Di peakomma tu bagasan panggagatan. Ala swadong inganan nasing di parmianan nasida. Yohanes 3 ayat 10. Aisongono do holong ni rohani debata di portibion. Pola doa anakna nasasadai di lehon, asa unak mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng-leleng na di ibana. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Narade makaholongi hita dohot makilalahon pakilatta. Alani jong mahita. Tata bagalan lita asa holong dot haitirona manduangi hita.
Laho mahamu baritaho kamu ma Jesus do panondang ni portibion na sotupa mardala dinaholom na mangihutton ibana. madok mahita tanya kata porsetai. Au porsea di bada Jehovah ido apargo na suatu dosan na tu pengalai dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bada Jehovah na sasadai iman itu bun di si Maria dal gawe siaton di perbadia
andorang sobuan. Ido tuhatta na tomaon na bernit banguman ni silatos na may tarpajlo ibana dihaw pinarsilang na tuat menuturu dung ditanom na lo mangulu dari patuluhon na manaik surgo lahundur siyang debata Jahoba amanay paragogo naso hatudusani disimay manay pamulak sogot tutanoon manguhumi halak na ngulu dohot na mate au porsea diton di perbadia jaladong sadahuria na badia huriha to manila Kristen akan na badia do dasi dosa do dehatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate do dihanguluan na soro sudah. Amin. Boa-boa Perpunguan Bodari Panengotan di tubuh Tuhan Yesus Sedarion Selasa 20 Desember 2024 Tapatubado Perpunguan Bodari Panengotan di tubuh Tuhan Yesus pukul 10 bahasa Indonesia do pukul 10 sia bahasa Batak Pesta Parjolo Panengotan di tubuh Tuhan Yesus dari Rabu Manang Marsogot 25 Desember 2024 Ima Nata Parjolo Pesta Parjolo Panengotan dari tubuh Tuhan Yesus Tapatupado Panenggota pukul 7 WIB bahasa Indonesia duduti do marulaun nabadia Parmingguan pukul 10 WIB bahasa Batak duduti do marulaun nabadia. Gereja kita juga melayani perjamuan kudus di rumah bagi jemaat yang sakit. Mari damai tak. Rohado
Damai ni debatana semurung sian salut naroha, imana mangramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabukka ma bibelta turpuk jamita manang barita naudi dihita di bagasan tikion, imana tersurat di Lukas 2 ayat 8 sahatro di ayat 14. Lukas 2 ayat 8 sahatro di ayat 14 hujahahon ma di tonga-tongatta. Jadi adong ma marborongi di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapotton sada suru-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabi mabiar situtuma alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi ai nang tubu do di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani omma partinada di hamu poso-poso do dapotomuna nabinorhos peak di panggagatan jala topuma adong-dongan di suru-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomoani ima sahatna. Selamat hari Natal madihita. Amang inang di awal Desemberon nunga godang namarlas niroha. Jadi dakkolan halak Kristen. Partiga-tiga balon las rohana. Tukang parkir las rohana. Partiga-tiga pe las rohana. Molo partiga-tiga balon wasa las rohana. Alam meningkat ma siga di sonna balon. Ala dohok ma sikola minggu membutuhkan balon asa songon naberiah nang pesarong apalah hadumuan ni balon dohot hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Parkir pesongoni ala borhak makaina manang kama naposo laho matumol manang tu pasar otomatis tabado intensitas ta lao tu pasar laho manang tumol laho manuhor baju Natal molosei manuhor bahan di kue molosei manuhor kue nang songoni amang dot inang pargrepe nang peso sawama dot kita pargrepe marlas niro hadu nasida ala godang ma ordera siak kita catering pe tabba malas nyirohana somal na hari Sabtu do catering aleon ala pesta Natal terus ma dor par catering soang songoni do amang dot inang per tiga-tiga bingki sapetong katabba do mulai ma sian name me satu nama tua cengska do ninna jadi hargana 30.000 pe ninna alehata cengska don beko borhak dona natoras na manuhor moloseh hita manuhori ima las nirohana jala soido pe amang dot inang karyawat di mol pe tong domar las niroha nasida parmol apalagi dang jong-jong do pe pohon Natal di gereja anggo di mol nunga di pajongjong jala macca tibo jala macca uli situtu ala niaha ala ro nama ala di hilala Natal jadi amang dot inang mololas torohana sida di hari Natal dada alani hatu tubuh ni Tuhan Yesus lam mahitek kogok do las nirohata daido ikogok las nirohata ikom homol las nirohata ala niaha barita nabi noan ni par di surgo manang suru-suruani manopot akka parmahani mabuan barita las niroha mereka dikunjungi parmahan bukanlah orang-orang yang luar biasa atau yang diharapkan justru mereka adalah orang-orang yang terasingkan diborngin nai Roma surus-ruani mamakulingi nasida mabuan barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus tu nasida demi tergerak maroha nasida borhat nasida manopot poso-posoi
puasa haroa amang dot inang iko marlas ni roha hita di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Dung mada pucol mai tu bagasa dosa si Adam doh si Hawa. Nunga di pasiding debata hita. Nunga sirak kita se debata. Nunga dao jarak tatu debata. Alai ibagasan holong ni rohani debata. Disuruh manak na Tuhan Yesus Kristus gabe pelean na mangolu. Tubuh tuhajol mau. Tubuh tuhajol mau tuhal na mendasar. Menjadi benih. Menjadi benih. Sama seperti manusia. Mengalami pertumbuhan di dalam kandungan. Asadung tubuh Tuhan Yesus tang sayo tap ni asidot holong ni rohani debata. Mate de Tuhan Yesus jalahehe Tuhan Yesus asage biadong mapakrimon na mangulu di hita salhutna. Idu ben na amang dot inang dang tarsirang hatu tubuh ni Tuhan Yesus dot hamatean ni Tuhan Yesus dot haheheon ni Tuhan Yesus. Ala di bagasan nido salhutna mardalan haluaon na pinatupan ni debata. Diturpuk di bagasan tikion amang dot inang di papatar si Lukas do di bornginai di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida ninna orang-orang yang terasingkan, orang-orang yang tidak diperhitungkan, orang-orang yang sendirian. Dangadong marningot talakon amang dot inang alai ditopot suruh-suruan ido bornginai jala istimewa nasida. Langsung berita surgawi di pasahat per di surgoi pabuahon barita las niroha unak kamu unang mabiar hamu ay barita halas niroha godang dohubuan tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoy nang pe amang dot inang tiap taonon di suarahon nang pe tiap taonon amang dot inang di liturgihon alai pakorhonyol luar biasa do di parngeluota. Saya di pasunggul do hita amang dot inang. Kita adalah orang-orang yang terasingkan karena dosa. Tetapi Allah mengulurkan tangannya untuk menolong kita, membawa kita dari perhambaan dosa untuk menerima keselamatan dan kehidupan yang kekal. Jolma nagali ipakulingi debata. Jolma na somardiha-dihai dipakulingi debata di bagasan natar songgot nasida mabiar nasida disima didok akka suryani unang mabiar hamu alani amang dot inang hitape kosudino marlas niroha marhide turpuk di bagasan tikion adong malang piga nang pasahaton na tuhita na perculo marhide turpukon diarahom mahita tajaga ma las nirohata las dorohamu sonari amang dot inang las ale torop do na somar las niroha di bagasan tikion adong do ina natu matangis ala diingot omma perjulu sahali ibana marnatal sopadohot amat tamalang inatai ala nunga perjulu marujungulu adong mamuse amang dot inang di bagasan tikion sai bergumul ibana taringot tuyanak konna ala do sian ibana dang boy mulak tarilu ibana adong do di bagasan tikion sa tonga-tongata amang dot inang namal marlas niroha ala ne parsahiton na matsay posasi tutu adong don waeng set tonga-tongata na marungutunguton adong naking amang dot inang marungutungut tamuala ni macet adong man waengon ison jolmana rohana di jauh dang masak do penani lopana ay biasa na kan molo malam natar rak mangat do habis jagal na dang masak do pe olo malam na putus gas nyon adong mon waeng set tonga-tongata di bagasan tikion nasubui marlas niroha alani bajuna dang saya dijahit pajait tong do berpengaruh ya tong ala dipikir rohana pinomat sehali satau di hari Natal merbajune baru tahebain narwana adong ma di bagasan tikion amang dot inang naholan na marungutungu tibana
marungut-ungut na aladang marnasay kerijo adong mau saya tungat-tungaton waeng na di bagasan kesedihan aladang dang boy manongos apala pasikap banglo yang nina tua-tua na tuhutana adong ma nang merencanahon nang mulak tuhuta aladang boy ala niarga ni tiket ni pesawat ujung na mana masa sumurut ma las ni rohana ale barita nauli di bagasan tikyon amang dot inang didok di hata ni debata ai barita halalas ni roha gudang do hubuan Tuhamu ai barita halalas ni roha atu tubuh ni Tuhan Yesus tu portibion mabuan halalas ni roha do di halalas ni roha na pinasahat ni debata dang tu sahalak ale didok tu saluhut bangso ise bangsoi au dohot tamu ise bangsoi natariluilu dohot namarlas ni roha ise bangsoi natertekan jala dohot na gok nuang pencapaian di ngoluna ise namarlas ni roha akan namarsai na peak di podomanna tau dui marlas ni roha ala barita halalas ni rohai di pasahat tu saluhut bangso nadong di portibion dang merdia ibar hudul manang jongjong modom dijabu manang di rumah sakit pe di patau debata marlas ni roha ala di jakko debata hita jolma perdosa gabe yanakonna hidup benna unang sumurut amang inang las ni rohatta sipata ahadu mabajut rohatta ala olo taalo debata wasa jut rohatta taalo debata saya tapak sahon na di rohatta tapak sahon na di pikiratta alai di bagasan tikyon amang dot inang diarahon hata ni debata do hita di patau debata do hita marlas ni roha diari atu tubuna nang pegodang hamaolon nang pegodang nuang ilu-ilutta nang penuang godang pergumulatta di patau debata hita marlas ni roha dubenna didok si Paulus di Filipi 4 ayat 4 bersukacitalah selalu dalam Tuhan sekali lagi kukatakan bersukacitalah jala di Roma 12 ayat 12 nidok sonon marlas ni roha ma hamu makirim marbenget ni roha ma dihapor suhon cugul hok kamu tangiang di bagasan turpukon di pasahat ma di Roma 12 ayat 12 parbuel las ni roha do pakirimo jadi orang yang bersuka cita akan memiliki pengharapan tetapi orang yang tidak bersuka cita sangat sulit membayangkan ada hal yang baik yang akan diberikan oleh Tuhan di dalam kehidupannya. Hidup bana amang dot inang ditiki di papatar par di surgo tuaka par mahani unak kamu mabiar. Alani mangalor roha biar, mangalor ketakutan untuk menghilangkan ketakutan. Hanya diperlukan adalah sukacita. Alani dua mangdot inang ahaman waeng mabaik kita dang marlas ni roha. Moluaka na pergumulan na kingdo bodo selesai boy. Ala marhite hal tutubu ni Tuhan Yesus dot hamamate ni Tuhan Yesus nunga diselesai hobbe utang nama cayargan na sobui tagarari ima hamatiani. Hidup bana diarahok kita di pesta Natal padirgak si majujung. Ainung ngaro las ni roha sia surgo. Edite naking amang dot inang las maroham tuhataro. Sia gijang ro. Sia gijang turun rotu hita. Kumonggom sasuri. Alin naking nitikana maride hita te. Las maroham tuhataro neng mitop dokono neng mitop ale tetap didehon iro muse las maroham buha mana neng mitop maride las maroham baru naking dakuboto ala namangit di pilihan iro mamad na maride naking dide pilihan hatua ondo las ni rohado memang tulu paropat do alai ngatu lupa ropat musikna ale tetap hatu
lasni rohado ina. Sedang ke tukang parkir, sedang ke pertiga-tiga, naso porsea Tuhan buni Tuhan Yesus ala dapotan pacarian tumibos yan ari nasalpu boy marlasni roha lamu mahita nong ro Tuhan Yesus manopot hita salgutna manggonggop pita makohop pita asalas daging ta las todita malua hita tarapul hita alania mangdot inang tajaga malas niruata marsi berengan maju hita mangdot inang dikirita do dia birang do siamu mekel do halaki adong dona terpaksa unang terpaksa hamu ngai do pelas maroham ninna tomu se hape hatani di batano madokom ai barita halalas niroha gudang do hubuan tuhamuna nina tu sudihita dang mardiai berdisonggopi de batahita dohot las nirohana alani tajaga malas nirohatta nang pesadong kabanglo yang kue dohot akalan na asing di bagasta ay sarupa dohita daido alay narikot imamang dot inang ditopot Jesus sita di dosata gabi malua hita dapotan pakirimo kita dapotan hangoluan na manotok kita napaduahon marhiti hatani debata di bagasan tikyon di pesta hatutubu ni Tuhan Yesus tajaga ma hadameo ayat 14 didok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halo moani dame ma di tanoon dia kajolma na di dia kajolma halo moani jadi dia rahom mahita ahana binuan ni debata na dilehon ni debata marhiti hatutubu ni Yesus Kristus ima di padame debata dirina tuhita permusuhan yang ditimbulkan dosa antara Allah dan manusia diselesaikan oleh kelahiran, salib dan kebangkitan Yesus Kristus. Allah di dalam Yesus Kristus membuat keputusan yang radikal. Dia menyeberangi batas teritorial, manadikon habangsana di surga masuk tu portibion. Tujuanna ima rekonsiliasi global. Perdamaian tu saluhut portibion dohot jolma. Alanido dipaingot kita, dipasinggulhot tu hita, nunga diputar tembok, sudah dihancurkan tembok yang memisahkan antara kita dengan Allah. Tidak ada lagi perseteruan, tetapi yang ada adalah persekutuan. Tidak ada lagi ketakutan, yang ada adalah pengharapan. Alanido amang dot inang dipasunggul hot tuhita salhutna. Upah dosa adalah maut, tetapi kelahiran Yesus mengingatkan kita memperoleh kesempatan untuk kehidupan yang kekal. Ai alani dosa do amang dot inang jonok kita tu hamatean. Imang ngerini hamatean na berkuasa tu dirini jolma dung madabu si Adam do si Hawa hamatean saliling-nilingna. Ai tabai ko matu amang do inang. Ai molo jonok tu hamatean mabir do hita kan. Molo lamar sait agak posapi hita nunga tapi tortadok. Bah mate na mau nuang Tuhan agu Tuhan na mangadu kita. Ima biar tatu hamatean. Unang majui sedang jonok tu namate pe mabir do hita. Molo adong namoding keluarga ta tabayang bayak kodui. Adong do pe muse sedang mangat dinamoding pe dangolo. Mabiar mangat dinamoding. Maka tay namate pe ditongani bagas tong do mabiar pitornin nama satabi namoding nong mate ninna. Ima la biarta di boto de batadoi. Hidup banatuani maro Tuhan Yesus mau dikalahkan.
alania mangdot inang. Di padame debata dirina dohot colma atau tajaga ma hadameon. Tu dia mahita percolo mardame. Isi do musutta na paling balga di ngolutta dirita. Tu dirita pe perlu do hita mardame. Olo do hita mardame, olo do hita marbada do dirita, olo. Adong do hal olo dibereng iung na songon na tipis, apa belga manina. Adong do halak dibereng apalagi akai na molo dipestakan. Tuan durang pola dong nama make ipake bajuna sop agak pas. Ay mada dak songon na tsudabu ale dipertato di demi kecantikan. Akai na tu pesta mejuk songoni. Demi kecantikan dipertahankan baju sempit. Adong mamuse halak na memaksa diri iko botar ala hitam manis ibana pitorida ibana iko lulua pemutih hati-hati na marbada do hita tu dirita dang tarcalot tadope ise dirita. Ala ni perlu mo do hita mardame unang say tasiksa dirita iko tajalo do dirita na tinopan di debata do hita arga do hita di debata alan arga do hita di debata ubahen na roh Tuhan Yesus Kristus manopot hajol mau na paduahon tu ise mahita iko mardame. Musuh yang paling dekat dengan musuh kita adalah biasanya orang yang paling dekat dengan kita. Ise me boy dua mata boy dua nata boy sayunang madong setong hata rapsa mobil rapsa tu gereja rap mangedehom malam kudus aledang marsipak kulingan patang sayunang madong di tong-tong hata di bagasan partikianom nunga piga ari dang marsipak kulingan doa amate si patai ko marsipujiat do hitamata do inata di tonga dibagaskan coba mujo inang memuji mata di tonga dibagas imate alaleng mulakan ngawu do hono ima ate lam siwu do ate lam ai song na lam leleng do mulak toy mada huwai majo pangalopan na tawo dio marsugo ne unang-unang do hono nya matay ma ai dangadong pesananmu di Shopee nah udah bay nah molo sela majo lao joho belanja nah asa salas roham ninna molo sei amat tatuina tepe perlu do memuji amate memuji nate jarang do amata memuji nata kan songon nasi dua kami memang jarang do arwah iberang pola pak sam siapa tapi ko dipuji do songon nebaga do hoba inang ditikionina itorodo inate pak hugo sok mandong bajumu diciki pe wada songon dalam tabakateng do hopang aku berang nina las maruhana orang yang paling dekat dengan kita sering menjadi musuh kita. Sahabat juga akan marah-marang gipe saya pedok ibain padohan di halak bata do akan ajorok do marsiososan nina kan molo tumpe marsiososan unang sampai terluka apalagi unang sampai adong hatamadong pajupa di tanurara dame di pasah debata marhite haroro hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Portibion alani diarahot do hita di namar pesta Natal di bagasan tikion mardame hita dohot dirita mardame hita dohot akka na conok tu hita na di humaliangta tu yana kota tu parumaita si pata na marsimatua do mar parumain boi dona conok aledang masih pakulingan ala si salah si matuane suang songoni parumain saya dibereng holan na salah alai mulu giliran dibuan atar songon holan na tabui misalna pitor songon na minardo buhini si matue ipe dinggad doi artina membuat roh atu akan uli doh na dinggad mardame ma ala atu tubuh ni Tuhan Yesus dipaingot ti tamang dot ina molonunga olo debata pada meo dirina tuhita marhite Yesus Kristus lamu mahita colom mana di padame ikon olo do mardame siapakah yang bisa bersuka cita merayakan kelahiran Tuhan Yesus Kristus adalah orang-orang yang memiliki pengharapan
di dalam kekhawatiran, di dalam masalah kehidupan, di dalam penyakitnya, dia tetap berpengharapan bahwa bersama Tuhan dia akan mampu melewati masa-masa sulit dalam kehidupannya. Siapakah yang bersuka cita dalam merayakan Natal adalah orang-orang yang mampu menerima dirinya apa adanya dan menerima orang lain apa adanya, dan mereka mampu saling memuji Tuhan dan mereka boleh bersuka cita. Kiranya melalui perayaan-perayaan Natal, Amang dan Inang, hati kita dikobarkan oleh sukacita Yesus menebus dosa kita. Allah mau berdamai dengan kita, maka kita juga mengaminkan perdamaian itu dengan menjaga hubungan yang baik dengan saudara-saudara kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Alia manami na di Banua Gijang mau lihat dohot puji-pujian di pasahat rohanami Tuhan dopamu. Dia holongan ni roham do didinggan ni basam di patawodo hami Tuhan marlas ni roha di pesta Natal ima marningot hami di hatu tubum naro pasahorhot dirim tuhami colma perdoson di padameho Tuhan di bata surgo do pertibion asada hapotan perjabaran na mangulu hami saliling nililingna asima roham amang na basam molo tunggali hami na salaon ala ni akka hamolon do pergumulan nami dohot ilu-ilu nami alai barita nauli na pengotok kami halalas niroha godang na rosian surgo di pasaroko tu sude bangso tu salhutna dang mardia ibar asima roham Tuhan sai tabaya kalas diroha di hami pahibul las niroha nami makirim di tonga-tongan yakka pergumulan nami be pasu-pasu ma Tuhan sude ruas ni huriam di namarlas ni roha di pesta Natal di bagasan tikion mulutong gudang parukilon pergumulan ilu-ilu doh gudang Tuhan di bata nanang si jalan nasida rap hoto manasida mulai ati mamang nabasa asim roham dihami sesa madusa nami asatung tamaham gabi anakonmu mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin. Tahlas sonma hatani di bata marhiti na marid dihita hut pasahat pilihan. Oh
Huria naina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, satu kinari marujung ma persorat tadingananon, ale tahap persyai dona sotupa marujung, asini roha dohot padongan yonna dingoluta. Alani totong mahita papatar hon holongna di parnguluatta siganupari. Tatangnya koma peliata ale di bata amana mina di Banua Gijang odo harorwan ni salhut selehol lehon na dinggan dot na soli basana mauliutus upas hata mima sian na nilihom tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di culum pasu-pasu mai jalaramoti asahu perhasia kami pelianon pati bulhon harajon mudi tonga-tongan huriam dot di portibion. Uhai marwana mi marhite-hite totim, asalam utadami gudang ni selehol-lehom mi Tuhami, asalam girgir hami madok moleate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut melomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asimaruhana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tuto dimunabi. Selamat Natal Madhita Salhutna.